Mata'ka' tonganmo tu sumarro umpendampa' uai matangku. Sedikit sajian lirik dalam bait lagu yang dilantunkan oleh persekutuan kaum bapak dan mengisahkan sedikit di hari Selasa tanggal 9 April, 4 hari setelah saya diteguhkan di tengah-tengah jemaat Bukit Ararat Pappang, bersama dengan rekan sekerja Bapak Silva, kami datang berdoa di rumah ini, bertemu sapa dengan orang tua kami, Nenek Laso atau Nenek Alan berdua. Sejenak saya terperangah pada ungkapan yang disampaikan oleh orang tua kita, Nenek Laso. Tonna kuete ambe' kumua tabe' belanna susimo dika' te tu pa'kaleangku. Di tengah-tengah menjalani perawatan di rumah sakit, dalam kebersamaan atas nama Majelis Gereja Toraja Jemaat Bukit Ararat Pappang dan anggota jemaat, kami melaksanakan perkunjungan doa dua kali. Kami menyaksikan bahwa iate ambe' Nene'na Laso, ko umbai ta' sia nasusi kita tu nenne' natalonyu tangi'. Pakukua sipopennampa'mo dikka' inan pa'dampianan, sipopennampa'mo dikka' pa'di'ina, sipopennampa'mo sarrona, pa la kukua umpokadai kumua, anna kita torro tolino tang maseki'. Pa iatu pa'kaboro'na Puang Matua mempayan lako te batang kalena ambe', narangi tu passambayang, napopelayo dio mai katuoan. Bapak, Ibu, saudara-saudara, inilah pengetahuan yang mungkin bisa saja kalau kita mau padukan secara ilmu yang bisa kita pelajari dalam dunia ini, mungkin sulit untuk diterima oleh seseorang yang dalam kehidupannya selalu merindukan tentang hidup. Sia tantu kumua, bai tae' siapiki' inde te tu massambayang kumua, "O Puang, tang dipolambe-lambena mani dako'. Mipasundunna tu kamalamberan sunga', aku landi' diona tu disanga kamatuan," tu nenne' nasanga torroan to buda kumua tawana katang pakullian. Pokadanna, piranna attunna angku la mate, kutandai umpasakka'i tu kaleku. Kuperangi tonna duang bongi tonna kamateanna te ambe'e, tae'ra tu tau napatiramban. Belanna disanga mamma', na mamma' tonganni lan kapelayoanna. Situru' kamakuasanna Puang. Dan seketika bahwa dalam benak saya, saba' lanna ma'kada do banuanna nene'na mai ro tonna bongi kamateanna te ambe'. Ia tong kutarimai tu karebanna kumatemo te ambe', tama na' kamara' kumassambayang, to'do sia tu wai matangku, pamasannang tongan tu penaangku saba' kukua, bainna pa'tangngaran tolinoki Puang, masussa kitarima. Para kikua ma'kada situru' kapatonganan, iamote tu mipapanglalan lako ambe'. Artinya, Bapak, Ibu, dan saudara-saudara, kalau kita mau menghubungkan dengan firman hari ini, inilah dasar sehingga hamba Tuhan Yohanes mengingatkan kita, waspadalah terhadap segala berhala. Mengapa? Karena berhala dalam konteks kekinian tidak hanya mewujud dalam bentuk benda, tapi berhala dalam konteks kekinian bisa mewujud dalam bentuk rasa. Dan jangan sampai, saudara-saudara, rasa yang terbangun dari dalam diri kita di saat kita menyaksikan kematian orang yang kita kasihi. Jikalau kemarin malam saya mengatakan seolah-olah kita mempersalahkan diri kita, dan hari ini saya mau menegaskan tentang satu hal, seolah-olah bahwa kita telah ditinggalkan untuk selama-lamanya oleh orang tua kita, Nenek Laso, saya mengatakan, itulah berhala dalam bentuk pikiran dan rasa. Dan berdasarkan iman Kristen, itu tidak dibenarkan. Sia iamo para' to napopanglalanni situru' kadanna kadanna Puang Matua tu tabasa totemo, lu lako kaleku, kupanundu'komi da' misiumpu' lan te pa'tangngaran iate, pakalan madosakomi jolona Puang Matua. Iamoto pempiran-piran inan tu kunai umparampo kapangadaran tu mendadi pa'pakatana sia pa'panundu' lako kombongan, ke nalandui a'gan sanglindo susinna, diona te a'gan tatingayo totemo. Tumangi'ki' anta tumangi', pada siamo tatumangi', butung kumua to pa'demo kapa'rannunanta. Pamikuanna mani Pandita Lebai, gayanna te tu biasa kurangi. Weh, male tonganmo ko iko tang sule-sule. Mupemarango, ora to sarani te tumangi' na marassan ma'kada susi to. Nangi-nangi mengkana serka kumua itu to mate tae' na sule. Ingat, bagi orang yang percaya di dalam Kristus, penganiayankah, ketelanjangankah, kelaparankah, atau penderitaankah, bahkan kematian sekalipun yang kita alami atau hadapi dalam dunia ini, itu sifatnya sementara. Kenapa, saudara-saudara? Di dalam iman kita sebagai Kristen atau pengikut Yesus, sekalipun dalam keadaan hina atau binasanya diri kita ini diakibatkan oleh dosa, tetapi iman kepada Kristus itulah yang menjadi penentu atas jaminan yang telah Dia sampaikan kepada kita. Di saat Maranatha, ketika Dia datang kembali, yang mati dibangkitkan, yang hidup menantikan yang dibangkitkan untuk bersama-sama menghadap di hadapan Allah, dan kepadanya nama itu dibacakan. Dan sesuai dengan janji Kristus bagi kita, yang percaya diselamatkan. Amin. Yang kedua, keselamatan, saudara-saudara, tidak semudah yang diucapkan. Karena kunci dari keselamatan itu mewujud dalam tiga hal. Pertama, iman. Kepercayaan. Dadi ammi perangi, mipokadai, mipangakui sia mipatongan tu disanga kasalamaran, paragu pa lan tangnga'mi, ragu pa lan penaammi, maka itu belum disebut sebagai iman. Karena iman adalah ya kalau ya, tidak kalau tidak. Yang kedua, pengharapan. Di sinilah atau pada bagian inilah kehidupan kita diharapkan oleh Allah. Apa yang harus kita lakukan di tengah-tengah berbagai keadaan hidup yang silih berganti kita hadapi? Iamoto, iake masannangko ia, bahasa tu palian dong. Iake masannangkomi, da' mi masalio. Buda tu to biasa ke masannangi. Ula abirang male tama galampang. Male rekke lu. Wah, biasa nako to ke male rekke lu, bukan. Na rekke mano ia, undi langan mo. Sekolah mungkin di buda mutu kafe tu tena. Sampai kukua, de kukua lako salamisa, sangayo kaki dosen do, manarang bangi di sitang ni. Samaballo-ballona tu inan dinai umpanundu te lu anak-anakta massikola pandita, sana paperku duka itu baluanna. Mekutana komi mani, bersusi rupanna tu setang pandita. Ia tu setang to matuangku semintu siulu. Tangia manni tu noni-noni sia pakataku ke bongi sia batu den mitiro lako lu tete. Ia tu setang bisa membawa umpoba kalena tau. Biasa kukua ke anu pokadai. Kutiromi. Pa'pasusian pandita lalu pimpin kumpulan rumah tangga. Tiba-tiba sitammu setang umpopennola a'gan lan kalena torroan baine mangura, pakalan madosa tu pandita. Saba' apa? Lendu' tiro pupu mabusa. Tang dikitta napatiroki. Le tutu matatta nadako tobang tu pandita rokko to uma. Khusus mo para tolu tu yolo to inan-inan, oh, pura liu. Sebiasa ke bu, biasa nataloi miki kasendean, ia nasang mate tu pamasaleo tau. Pakalanna apa? Ango allo Sattu, ada mi tersinggung tu pangiru, biasa pangiru. Duka na kutu kada aku mani tu kada na tae mi bengki. Sampai ko pisi pal katawa pan terus pokada ango. Ango allo Sattu, male bainena ma'gereja allo Minggu. Millik narua panitto. Tana saka-saka belanna sipandinganmo tu batang kale, lengo-lengona natumang anggur, masaki ulu, belanna apa? Liwa' lan kasendean, naboko'i tu Puang. Dengkomi mai inde te, kurre sumanga' to ke tersinggung komi. Oh, jaku khusus pandita senga', dengkomi mai inde te minta maaf. Oh, apa deng, apa kita minta maaf na katonganan tu dipokada. Ammi merasa tersinggung, kurre sumanga'. Madomi komi sadar sebelum mate komi. Ma'penduanna, a'gan. Nalanjoki tu kamasussan. Manioki mpasala Puang Matua. Ondoe mitampe mora dikka Puangnge. Nala Puang orang tampe ko, ko tampe Puang. Kenna la mengkale susi pandita Elias tu Puang Matua, undi bang ka kobi-kobi. Weh, kinala riki o. Ipassakin de namali memboko e. Pakalan nalandi tu a'gan kamasussan. Mane botong pasala Puang. Napolala lan te pa'basanta totemo, kupakilala duka komi tu iannato. Lan kamasannangan, lan kamasussan, la tontong mipasiumpu' kaparannuanan diona tu kalemi kumua, kurre sumanga'i tu mintu'na. Ma'pentallunna to matuangku sia mintu' siulu', diona kapatonganan na kapa'rannuan, iatu dinai umpakilalaki sola nasang. Ma'katappakanna diona tu kapengkaolanna katuoanta lan lino, ullendu'i kamatean. Iamo te kamatean to matuangku sia mintu' siulu', tu tangiamo mendadi attu la tanai umpopemuliran jona tu kaparannuanta kumua, "O Puang, pagarri'na'." Buda tu tau biasa, anna masaki, tania masaki-saki, masaki. Anna iko masaki, na masaki siami ya. Iyo, mana masaki tongan dia. Ya, padahal den duka tu tau biasa ke lo nakunjungi pandita sisola sangayukana. Atau masih apa mindo? Ko iyo susi moto, malaga-laga siaki. Anna malaga, malaga ki anne. Anne ko masaki, masaki ki. Anna boyo ki, diko boyo, dan ko masaki ki boyo ki. Saba' senga' tu boyo, senga' tu masaki. Tanannunganni sola nasang to matuangku sia mintu' siulu'. Ke naluangki tellu a'gan. Na di siapa tu kamamaliranta lako Puang. Pabuda tu tau biasa, iake nalambi' tellu a'gan katang pakullean, katang jona tellu kamasakian, maniori mekkilala. Panna den piattu Puang Matua naperasai tu katuoanna, na ma'din matoto' palonnangkaranni, o napokoi omo tu Puang to. Pakalan, nakua Puang Matua, ko tae' mo dipamasaki te. Pissan lekobi mo dikua kumua sule mo. Kualu. Iyo, saba' totemo to matuangku sia mintu' siulu'. Iatu lu kamatean sada bangmo rupanna le. Den tu tau, kukua ma'khotbah to nadone Naldo, den tu tau mane massambang, mane mangka bang sikupetawa-tawa, tania sitelepon, si video call. Anakna siampona, masiang rampo kareba, mate. Den to marassan penontonni sepak bola, parusa dolo namane mate. Maksudnya parusa dolo namane mate. Malo asbak na lebe televisinna, tang rusak to. Natalu emosinna, tanessa mo pasule penanna, pakalan male. Tandai male umbani langarra kasaurang. Saba' itu kasalamaran, tangia pandita toi. Dalam hal ini, saudara-saudara semua mengatakan, mari belajar merenungkan tentang kematian. Apa yang dialami oleh orang tua kita, ayah terkasih, Nenek Laso, adalah mulia di hadapan Tuhan. Mengapa saya mengatakan lega? Karena dia tidak memberhalakan dirinya pada keadaan hidup yang kemudian seolah menjadi penderitaan dalam dirinya. Sumarro, pa napesa'dingi sia nabukaran siapakan mata. Menjelang akhir hidupnya, ketika kami doakan, dia masih menyambutnya dan mengatakan, "Iyo." Iamoto, da' mitande bangri umpasadiai jona tu apa la mipake tuo. Nannungan duka jona kalemi, apa tu la mipasadia namala'bi' jolona Puang Matua sebelum kita mengalami kematian. Karena ingat, kepercayaan bagi Kristus itu adalah harga mati. Dan itu tidak bisa ditawar-tawar, pirang-pirang pa Puang, anu apa, anu apa. Dan ingat, Yesus bukan pertama-tama mencari persembahan dalam bentuk uang, dalam bentuk apa. Tapi yang Yesus rindukan bagi setiap domba milik kepunyaannya adalah hati yang berserah di tengah-tengah duka, hati yang berserah di tengah-tengah penderitaan yang dialami. Kehadiran dan kebersamaan kita bersama keluarga Nenek Laso hari ini kiranya menjadi bukti di hadapan Tuhan bahwa kita tidak memberhalakan diri dalam tangisan karena kematian, tetapi kita membawa diri dalam kesadaran untuk membangun pengetahuan yang baik bahwa di dalam iman karena Kristus ada hidup yang kekal. Kematian yang dialami oleh orang tua kita bukanlah menjadi kekekalan dalam dirinya. Bagi orang yang percaya, akan ada kebangkitan kembali untuk menyambut kehidupan abadi di dalam kerajaan sorga. Amin.